Devi Tongushnanda Oh my. Like
a seat. Do we have a Hare Krishna? What do we have? Do we have a certified cartellist? Okay. Not certified. Do we have a mridanga player? Madhu-san? She took over there. Maybe she wanted to play. Mataji's played, okay. Jai Radha Madhava Jai Krishna, Hare
Vasudevaya. Om Namo Bhagavate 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 Vasudevaya. Narayana Namaskritya. Narayana Namaskritya. Naram Chaiva Narottamam. Naram Chaiva Narottamam. Devim Saraswatim Vyasam. Devim Saraswatim Vyasam. Tato Jayamudiraye. Tato Jayamudiraye. Today we're reading from Jusho. It's 10:35, 16 through 17. 今日は10巻の35章の16と17節です。 Hey, Amrita Kata's back. ハレクリシナグルマラージ。 Equal performance. So we'll do the word for word first. Nija, his own. Pada abja. Oh, sorry. Go ahead. 主ご自身、 The lie. Like flower petals. 花ような Is this doing that thing again? On and off. Dwaja of a flag. 旗の Vajra. Thunderbolt. 稲妻、 So just go back and look at the first line. Nija, Padabja, Dalar, Dwaja Vraja, Vajra. Dwaja Vajra. Nija, Padabja, Dalar, Dwaja Vajra. Nija, Padabja, Dalar, Dwaja, Vajra. I just wanted to note the poetical style of it, sort of iteration of the D's and the Dwaja, Vajra. Nija, Padabja, Dalar, Dwaja, Vajra. And the next word is Niraja, lotus. Has- Ankusha. And elephant goad. そして象用の棒、 Vichitra. Variegated. さまざまな The lamai. By the markings. 印をつけることによって Vraja. Of Vraja. ブラジャの Uva. Of the ground. 地面の Shamayan. Relieving. 緩和すること、 Kura. From the hooves of the cows. 目牛たちの蹄から Todam. The pain. 痛みを Varshma. With his body. 主の体で Turya. Like an elephant's. 象たちの何かのように Gati. Whose movement 何々の動きは
Idata, いいだか、 extolled. エクスト褒めそやされて、目をそれぞれ、 Venu, 目の whose flute. 数字の笛は、の上は、 Rajati, ラジティ he walks. は、主は歩く。主は、 Tena, ティーネ by that. マイラシ、あれによって、やって、 Vayam, マヤ、 we. リ、私たちは私たちは、 Sabilas, サビラース、 playful. レコ、ふざけた。ふざけた、 Vikshana, ミッション、 with his glances. 主の一別で、主の一ですね、 Arpita, アルフィ bestowed. ア、ストー授けられた。授けられた、 Manakbhava, マナバ of lust. ー、アブラス、欲望の、欲望の、 Vega, レガ whose agitation. ー、アジテーション、の動揺は、の動揺は、 Kuja, クジャ、 like that of trees. 木のそれのように、それぞれに、 Gatim, がてに、 whose movement, ウズモーメント、 that is, complete lack of movement, の動き、つまり完全に動かない。動き、つまり完全に、 Gamita, ガンタ、 attaining, 達成して、 na vidama, マ we do not recognize. ナ、私たちは認識しない。私たちは認識しない。 Kushmalena, しかしなれな、 because of our bewilderment. 私たちの当惑のために、私たちのところ、 Kavaram, カワ the braids of our hair. ブリーズを、私たちの三つ編みの髪を、私たちの三つ編みの感じ、 Vasanam, まさに、 our dress. 私たちの衣服を、私たちの衣装、 Va, ま or. あ、あるいは、あるいは、 Translation, as Krishna strolls through Vraja with his lotus petal-like feet, marking the ground with the distinctive emblems of flag, thunderbolt, lotus, and elephant goat, he relieves the distress the ground feels from the cow's hooves. 翻訳、ハスの花びらのような見足でブラジャ中をシュクリシュナがさまようとき、旗、稲妻、ハス、そして贈用の棒のはっきりとした紋章の印を地面につけ、地面が感じる目牛たちのひずめによる痛みが和らげられます。As he plays his renowned flute, his body moves with the grace of an elephant. 主はその名高い笛を吹き、お体は象が優雅に動くように動きます。Thus, we gopis who become agitated by Cupid when Krishna playfully glances at us stand as still as trees, unaware that our hair and garments are slackening. このように私たちゴーピーはクリシュナがふざけて私たちを一別なさるとき、キュービットに刺激され、髪も衣服も緩んでいることに気づかず、木々のように静かに立っているのです。Purport, here Mother Yashoda is no longer in the company of the gopis who are confidentially describing their conjugal attraction to Krishna. ここでの母やショーダーは内密にシュークリシュナへの男女愛の魅力を述べているゴーピーたちの仲間ではもはやありません。It is clear from the comments of Jiva Goswami and other acharyas that the statements in this chapter were made at various times and places. ジーバ・ゴースワミとその他のアーチャリアたちの注釈からはっきりわかることですが、この章での記述は様々な時間と場所でなされています。This is natural since the gopis were always absorbed in thoughts of Sri Krishna day and night. ゴーピーたちはクリシュナのことを昼も夜も一日中考えて没頭しているので、これは自然なことです。Nitya Padabja Dalar Dwajavajra Nirajan
Nira Jan Kusha Vichita Lalamai Rajapuma Shamayan Kuratodam Varshma Durya Gatir Iditavenu. It's a very, it's a slightly different meter than we're used to. So it's a little... 音節とちょっと違う、メーターと違います。Anyway, would anybody like to say the first few lines? First 4 lines? 行読みたい方。Nijapadapcha dalai vajavajra Nijapadapcha Dalai Dvajavajra Niragan kushavichitra lalamai Nirajan Kushavachitra Lalamai Vajrabhuva samyam kuratodham Rajabhuva Shamayan Kuratodam Vashmadurya gater idita venuhu Varshmadurya Gatir Iditavenu. Om Jnanatimidandasya Jnananjana Shalakaya Chakshuramilitam Nena Tasmai Shri Gurave Namaha Nama Om Vishnu Padaya Krishna Preshaya Bhutale Srimate Bhaktivedanta Swami Niti Namine Namaste Saraswate Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Srinivadi Paschatya Deshatarine Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Srila Sadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. First, I'd like to welcome back Satyadev Prabhu and Mahaguna San from their traveling across Japan for a great cause. まず最初に、サーチャデーブ・プラブとマハグラマタジに、お帰りなさいと言いたいです。I won't say 3 big Haribos. And great to see all of us here together for Bhagavatam class in one room. It feels very family-like. で、こうやって一つの部屋でみんなでシーマード・バーガワタムの法案に集まっているのを見てとても嬉しいです。なんか家族のような気持ちです。We have devotees from all over the world here today. 世界中からのディボーティーがここに集まっています。Quite amazing because under ordinary circumstances, we might not all be together, but because of Prabhupada making this movement and this temple is here, we all have a very good reason to be here together on a Sunday morning. で、普通だったら、こういう一つの場所に集まることのない人たちかもしれないんですけれども、プラブパーダがこのイスコンの運動、そしてこのお寺を、いろんなところに立ててくださったおかげで、こういう日曜日の朝に私たちがみんな集まって、集まることができています。And whenever I give a Srimad Bhagavatam class for the Japanese yatra, it's from California and I'm on Zoom. で、普段日本のヤトラのためにシーマードバーガータムのクラスをしているときは、ズームでカリフォルニアから行っているんですけれども、And in some ways it feels like looking the outside of the jar of honey because of just the medium of looking into the screen rather than being there in person. でもやっぱりズーム画面越しだと本当蜂蜜が入った瓶を外から舐めている、気持ちで皆さんと、こうやって直接交際できないのが、もどかしかったです。So just having the opportunity to feel the environment in the various programs that are going on here in Japan has really been touching. なので、このいろいろな環境でいろんなさまざまなプログラムで
コラスをして皆さんと触れ合うことをとても、喜ばしく思っています。In Okinawa, it was a vibrant environment and atmosphere was surcharged. And so many new devotees and those who are dedicated to Krishna consciousness came to the Okinawa program. 例えば沖縄はすごく活気のあふれる環境で、長年行っているディボーティもいれば、新しいディボーティもたくさん来ていました。And I can definitely say we enjoyed. すごく楽しんだと断言できます。It's hard to get any enjoyment in this world, but we've definitely enjoyed in Okinawa. この物質世界で喜びを得るのは、困難なことですけれども、沖縄では楽しんだとはっきり言えます。We had a private concert by HG Prabhuji. で、あと、ハビープラブによるプライベートのコンサートも行いました。And we could all be together in one room and chant and discuss Krishna consciousness. で、そこでも、一つの部屋で、一緒に唱えて、クリシュナの話をすることができました。And one of the best features is we could witness for ourselves the enthusiasm of the devotees. で、その素晴らしかったのは、ディボーティーたちのその熱心さ、熱気を直にその目の当たりにすることでした。Mangalacharna Devi was there, and I was remembering the first time we went to Okinawa 5 years ago, and she was wide-eyed and brand new. コンサートにはマンガラチャラナデビダ氏もいて、5年前、沖縄のプログラムに行った時、彼女はまだ本当に入りたて、新しいディボーティーですごく目を開いて、たことを思い出します。Because of all of your diligence of continuing the vibration, now she's wide-eyed and initiated. 超越的な振動を続けてくださったことで、彼女は、今でも目を見開いてますが、入門した。The other day when we were at the church program, I took a picture of Satyadev Prabhu and I sent it to one of our godbrothers who was here in Japan in the 1970s. で、その教会のプログラムでサチャデープラブの写真を撮って、1970年代日本にいた、私の兄弟弟子にその写真を送りました。And he wrote back saying, please send him my obeisances. He said he's still there, keeping the vibration going. で、彼は私の尊敬の礼を彼に捧げてくださいと、彼は今でもそこに居続けて、この超越的振動を広めてくださっていると返信してくれました。Over 50 years. 50年以上。And then coming to Mobara. で、モバラに行って、we had time to walk and talk together and discuss realizations and be in nature. モバラでは一緒に散歩してお話をしたり、私たちのその悟りというか気づいたことを話し合ったり、で、自然を味わうことができました。One day, when I was on a walk with Satyadev Prabhu, we saw this old woman. She must have been in her 70s or 80s, maybe 90s. And she was weeding a long patch of field. で、ある日、サチャデープラブと散歩していたとき、もう70、80、もしかしたら90代のおばあちゃんが、すごい大きな田んぼのところで、その雑草を引き抜いていました。And she was squatting down and using her little Mont Blanc to pull out the weeds. で、そのしゃがんで、もう一つ一つその、何を、あれを使って、雑草を抜いていました。And when we walked by, she looked up and she had a huge smile on her face. で、私たちがその通り過ぎたとき、彼女は、顔を上げて、
大きな笑みを見せました。And Satyadev Prabhu and I were thinking how happiness is fairly simple. で、そこで私とサチャデープブは、喜び、幸せっていうのは本当にシンプルなことだと思いました。If you have your own little patch to weed and you just stay in it, there's a sense of satisfaction. 自分たち一人一人そういう田んぼを持ってこうやって雑草を抜ければその満足感が達成感があります。While we were at Mobar, we felt what real hospitality feels like. で、モバラにいた時は本当のそのおもてなしを体験しました。Jai Shri Mataji was just thinking all the time of how she could make the nicest prasadam morning, afternoon, and if we were up for it, even evening, to make just the perfect arrangements for everything. で、ジャイシーマチはもう本当24時間ずっとどうやったらもう最高のプラサダムをもてなすことができるか、もう朝食も、昼もで時には夕飯もそうやって準備してくれました。And Havi Prabhu had stayed there after we left, and I asked him, how was the last day when you stayed there? で、私たちは別のところ行ったんですけれども、ハビパブはもうバラに残って、その時に最終日はどうでしたと聞きました。And he said, Ananta Garanga Prabhu was always right there saying, how can I serve you? Whatever I can do for you, anything. で、彼はそのアナンタ・プラブがもう常にそこにいて、どうやったら奉仕できるかで、いつも聞いてくれたと言ってました。And then here we came back to Tokyo and we went to Sudama's house. It's inevitable that when there's a center like this Tokyo temple, it's a nucleus that there'll be other developments around the center. で、こういう東京寺院が中核にあると、その他の周りのところにもそうやって、センターというか広まるのは自然なことです。And Sudama Prabhu and Ujjwala Gopi Bhagavat have properties all over Japan. で、ダマスと藤原さんと息子のバガは日本中にお家というかを持っています。Like in Monopoly, you get all the different places. モノポリのゲームでいろんな土地が買えるように。But their home is like an oasis. 彼らのお家は本当オアシスのような場所です。They took such good care of us, and they have a lot of realizations and relevant questions because they're preaching. で、すごくよくもてなしてくれ、いつもプリーチングをしているので、私たちにプリーチングをしているので、いろいろな悟りだったりとか、いい質問を持っていました。I've noticed that when you're learning a musical instrument, if you practice, you'll always have a question when you come back to your teacher. でも楽器を練習して気づいたことなんですけれども、いつも練習していれば、次先生に会うときに必ず質問があります。If you don't practice, when you go back to the teacher and the teacher says, do you have any questions? You go, no. でも練習をしないで次先生に会うときにその質問あるって聞かれたときに、ありませんとなります。So Sudama and Ujjwala Gopi always have very compelling, interesting questions because they're always pushing outward and trying new things to expand Krishna consciousness. でもスダマさんとジョアルさんはいつも新しい方法でクリシュナ意識を押し広めようとしているので、いつもすごく興味深い質問を持っています。They took us when we were in Tsukuba to the Daibutsu. で、つくばにいるとき、大仏のところへ連れて行ってくれました。And I was appreciating that there's
a semblance of the GPS 信号が失われました。of the ancient culture of everything being centered around God. で、その昔の文化がすべて神様を中心にしていることをすごく関心しました。And how it's always just under the surface. Everybody wants to have temple, church, deity to look towards, to make life relevant. でどんな文化も、表面はそう見えなくても、よく見ると必ずその教会とかお寺とか、そういう宗教的な場所を建て、その神様を中心にして人生を、意味あるものにしようとしています。And just a few blocks away, there in Tsukuba, we went to Jai Harinam, Anya's, and Sia's house. で、少し離れたところに、ジャイハリナマさんとスの名前なんで、Anya Bilashita Shunya. の3人のお家に行きました。And we had a Bhagavatam class in their house. で、彼らのお家でバグワタムのクラスを行いました。And Anya was holding Sia over on the side while I was giving class, so I could see the two of them. Sia's 2 years old. で、クラス中に、どっちが後ろ、アーニャさんがシアをこうやって後ろの方で抱いているのが見えました。And it was a very philosophical class. で、すごく哲学的なクラスだったんですけれども、Every time I look over, Sia was paying attention, rapt attention. でもそっちの方を見るときには必ずシアがすごく集中して話を聞いていました。She didn't squirm, she didn't cry, she didn't say, let me go outside. She was listening to the class. It was going in. なんか、泣いたり、ぐずったり、外に行きたいっていうことなく、ずっとクラスを集中して聞いていました。And it made me think how the devotees in this community, they raise children, and because they've created a Krishna conscious environment, and Krishna sends special souls to come. なので、そこで思ったことは、このコミュニティは、多くが子供を面倒見ていて、で、クリシュナ意識な環境を作ったから、クリシュナが特別な魂を送り込んでいると。It's a lesson that I learned at ISV, and that is, kids grow up. で、ISB で学んだ教えなんですけれども、子供は成長するものだと。I used to think that kids were there to create a nuisance in the world. 昔は子供たちはもう、なんかね、頭を痛ませるそういう存在だと思ってたんですけど、Then I started to realize that in general, kids are amazing because of their power to observe the environment and take in information. でも、子供っていうのはすごく特別な存在で、周りを見て、その情報を取り入れる力にすごく長けている。And when they're in a Krishna conscious environment, they hear the chanting, they hear the Bhagavatam class, they see their parents doing puja, and it all goes in. で、そういうクリシュナ意識な環境で育つ子供っていうのは、常にマントラを聞いたり、クラスを聞いたり、両親がプージャをしているのを目の当たりにして、そういう情報がすべて、子供の脳内に入って、子供の心の中に入っていきます。We came back here to the Tokyo Temple. で、その後、この東京寺院に戻ってきて、And we participated in the amazing program that Ananga Manjari set up at the church.
で、Wayno, it's near Wayno, right? Waseda, near Waseda. 早稲田にある、教会でアナンガさんが、企画した特別な、プログラムに参加しました。I was very much impressed with the way Ananga Manjari had organized the whole program. で、どのよう、アナンガさんがどのようにしてプログラムを企画したことにすごく関心を受けました。And just before the program started, she showed me a slideshow of the ways that she's organizing various groups to come together and chant Hare Krishna. で、プログラムが始まる前に彼女が、どうやってクリシュナ意識、チャンティングを広めているか、いろんなグループでどうやって広めているかを見せるスライドショーを見せてくれました。And I was thinking about how Madhu Prabhu has been so dedicated to creating spaces for Japanese devotees to come in and become fully Krishna conscious. で、それを見て、マドさんがどれほど長い間、日本のディボティたちが集まってクリシュナ意識、そういう献身者になれる、そういうスペースを作ってきたことを思いました。And all the elements are there. Satyadev Prabhu, Mahaguna, everyone's playing their special role to create a family environment where everyone feels safe to come in and become devotees. で、必要な要素はすべて揃っていて、サチャデープラブがいたり、マハグラマたちがいたり、そういうみんなが、集まって安心できる、安心してクリシュナ意識を行える、そういう空間、場所を作っている。And when I saw Ananga Manjari's presentation, I thought, this will work. It'll definitely work. It's working already, and it'll continue to expand in amazing ways. で、アナンガさんのプレゼンを見て、絶対にうまくいく。もうすでに実際にうまくいっていて、もう広まっている。And the program in the church was magical. で、教会のプログラムは本当に、魔法のような時間でした。It left an impression that no one will ever forget. 誰も忘れることのない印象に残る機会でした。One of the highlights of the program for me was during Satyadev Prabhu's talk. で、私にとってそのプログラムのハイライトの一つがサチャデーブ・プラブのトークの時でした。And he was talking about how the proof that there's a source for everyone, for all of us, is that we're here. 私たちのその存在の根源がいる証拠は、その証明というのは私たちがここに実際にいること。And there's a big window in the church, and he pointed out that there's light coming in through the window. で、その教会に大きな窓があって、それを指さして、その窓から光が入っていると彼は言いました。And he said, we can't see the sun right now, but we can see the sunlight. で、太陽は見えないけど、その太陽の光は見ることができる。So we know the sun is there. だから太陽がいるっていうのはわかる。And because the example that you gave was in real time, it was happening right there. There was a visceral experience that oh, right, we're all conscious beings. We all come from Krishna. で、その例えが本当に適切というか、実際にその時に起こっていた現象だったので、みんながすごく、自分たちは意識ある存在で、その源があるっていうのを実際に近く体験することができました。And I was thinking how it's very difficult to set up yagyas. It takes a lot of work to plan them and get all the ingredients and set them up. で、もう一つ、ヤギャを準備するのはすごく大変なことだと、その材料とか道具とかを準備したり、時間がかかります。Like today, we're going to have an initiation yagya. 今日は入門のヤギャを行いますけれども、And I was talking to Radhika Prabhu about it yesterday, and he said that he'll come in 2 hours early to set up. で、昨日そのことについてラディカ・プラブと話していて、彼は2時間前に準備すると言っていました。
And he was already thinking of how he would be able to take it all down so the Sunday program could go on. そして、その後どうやったら素早くその片付けられるか、その次にそのサンデーフィーストがあるから、彼はそれをもうすでに考えていました。It's the same with any yagya. It's hard, a lot of work to set up, a lot of work to take down. どんなヤギャもそうで、準備するのも片付けるのもすごく労力がかかります。And there's a little part in the middle. で、その真ん中はすごく短い。But it's all worth it. でも、なんだっけ、worth it って、Yeah. はい。価値があります。Yeah. So all the work that you did for that program and that all the devotees do to, for instance, maintain this temple or to have programs like I'll talk about it in a second at Yokohama, all the trouble it takes, it's so worth it for the part in the middle when everyone feels, oh yes, this is real. I'm connected to Krishna. で、昨日のプログラムもそうですし、教会のプログラムもそうですし、すべてのプログラムも、そしてこのイスコンのお寺を維持するのも、すごく時間も準備、時間も労力もかかるけれども、その自分たちはクリシュナとつながっているという、その短い間かもしれないけど、その体験を得るためにはすごく価値のあることです。And after that program, which was on Thursday, then I had the great privilege of meeting with some of the devotee managers from the MC. で、その、木曜日のプログラムの後、このイスコン寺院を維持しているその、グループのディボーティーたちに会う機会が与えられました。It had been a very long day. すごい長い一日だったんですけれども、It's been a long week, long month, long year. 長い一週間でもあるし、月でもあるし、長い一年でもあるんですけど、Ananta Garanga Prabhu said it starts at 8 o'clock. で、そのプログラムは4時に 8 p.m. After the long day. その長い一日の最後に8時からプログラムがある。And they got up the steps to that VCC. I went up the steps to VCC and walked in, tired. で、疲れて中に入ると、But then I was so enlivened to see these sincere devotees who are, their hearts just, they want to serve. And they want to do something we want to make this available to everybody. でも入ってすごくその感銘を受けたのは、そこにいるのはもうすごく誠実なディボーティーたちで、常にどうやって使えるか、そのクリシュナ意識をどうやって広めようか、常に一生懸命考えている人たち。They're all very different personalities. みんなすごい違う性格を持ってて。And they each have their talents. で、それぞれ長所とかあって。Have one thing in common. でもう一つ共通するのが、They sincerely want to serve. They want to see Krishna consciousness expand. 誠実に使いたいっていうことは、クリシュナ意識が広まるのを見たいという。And then the next day, we went to visit an old friend, Anup-san and Shanu-san. で、次の日、古い友人、アヌプさんとシャヌさんに会いに行きました。And we went to their house. で、そのお家を訪ねて、We had such a nice time. すごく素敵な時間を過ごせました。I could just describe it as heartfelt. もうすごく心が温まるような時間でした。But I had a revelation there. そこでも悟りがあって、They had invited me years ago, I don't remember how many years ago, to come to a piece of land. It was just dirt. その何年か前、
まだ土だった土地に私は招待されていました。to do a puja because they're going to build a house there. お家を建てるから、プージャをする。It was 7 years ago. これは7年前の話です。They had a picture of us, all of us there together. We looked 7 years younger too. 飾ってあって、まあ確かに7年前、7年若い、姿でした。I had forgotten about doing that puja. そのプージャをしたことを私は忘れていました。But they didn't forget. でも彼らは忘れていなかった。It was a big deal to them, even though it was a short puja. It wasn't big, elaborate, but it was, again, heartfelt. で、短いプージャだったんですけれども、彼らにとってはすごく、思い出というか大切な思い出、でした。It reminded me of a verse from the Sri Upanishad. で、シュイショパニシャッドの説を、連想させました。Vayuranilamamritam atedam bashmantam shariram om kratos smara kritam smara kratos smara kritam smara. Let this temporary body be burnt to ashes and let the air of life be merged with the totality of air. Now, my Lord, please remember all my sacrifices, and because you're the ultimate beneficiary, please remember all that I've done for you. どこだで、この一時的な肉体が、地に帰り、その生命の木が、verse 17? 17. はい。で、生命の木が、木全体と融合して、そして主よ私が行った釘をすべて思い出し、あなたは、思考の恩恵を与えるお方なので、私があなたに奉仕したことをすべて覚えていてくださいっていう説です。See, she lives up to her name. And this verse is a devotee praying to the Lord when he or she is leaving the body and saying, please remember everything I did. で、この説はディボーティーによる祈りで、死ぬ直前に、神様に、どうか私が行ったことをすべて覚えていてくださいとお願いしています。Prabhupada writes in his purport, you don't have to remind him. He knows. 解説でプラブパーダは別にクリシュナに覚えているようお願いしなくてもいいと、クリシュナは必ず覚えていらっしゃる。And it reminded me that the devotees know too. When we go out of our way to be with devotees, to do any little thing, they remember that. で、ディボーティーも同じで、ほんの些細なことでも、何かを一緒に時間を過ごしたりとかすると、彼らはずっとそれを覚えてくださっている。At the MCC, at the VCC, there are so many ideas about this, that. There's the meeting, the managerial meeting. They were asking me, what about this? What about that? で、その VCC のさっき言ってたミーティング、MC とのミーティングで、このアイディアはどうとか、この案はどうって、みんないろいろなアイディアを出していました。And I was thinking about a principle Satyadev Prabhu and I have been discussing over the last few days. で、数日間私とサチャデープラブが話し合っていたある原理を思い出しました。And Ananta Gauranga Prabhu. あなたゴランガプラブとも話していましたけれども。Occam's razor. Sorry? Occam's razor. Toyu. Occam's razor. That's okay. It's called Occam's razor. It's a principle. いう原則。考えです。Genzo. It means that the principle says that the simplest solution is usually the right one. で、その原理というのは、最もシンプルな解決案がほとんどの場合正しい解決案。And I was thinking managing a complex organization, complex in that there's all different kinds of personalities with different talents and ideas. で、いろいろ複雑な問題があったり、いろんな性格、いろんな考えを持っている人たちが集まると、It can be a little tricky. その解決策を見出すのは難しいかもしれない。
So the simple solution is to give one's attention. で、最もシンプルな解決策というのは、集中を向けること。I was telling Satydev Prabhu how Nirkula and I back at ISV, which is a growing community, sometimes we feel overwhelmed because there's so many things happening and how do we attend to everything? で、これサチャデープラブに話していたんですけれども、私とニラクラマタジは、この ISB、もうすごくどんどん成長しているコミュニティなんですけれども、たまにいろんなことが起きているから、どうやったらすべてを、すべてを見届けられるか、たまに、感じることがある。Then we realized that the most effective of all our activities is just spending time with devotees. でも、あらゆる活動の中で最も価値ある活動は、ディボーティーと一緒に時間を過ごすことであると気づきました。And not with any particular agenda, just being there with them. 何か裏の目的とか、そういうのはなく、ただディボーティーと一緒にいる。So it came to my mind when we were at the MCC, the verse in the Upadeshamrita that says there's 6 loving exchanges between the devotees. で、MC のミーティングで、教えの甘露の説、ディボーティー同士は6つのその関係性があるということを思い出していました。And Prabhupada writes in his purport that the whole Krishna consciousness movement was started by these 6 loving exchanges. で、プラブパーダは解説で、このイスコン、クシュナ意識国際運動も、この6つの関係から始まったと書いています。And he said that's how it goes on also. そして、それはその運動を続けていく方法でもあると。So, if you ever get confused about what to do next to manage something that's very complex, try for the simplest thing. なので、すごく難しい、複雑なというか、いろいろね、プログラムを管理していく上で、どうすればいいか分からなくなったときは、最もシンプルな解決策を試してみてください。Cook a little prasadam and take it to somebody's house, knock on the door, say, "Hi, I brought you this," and then you could either stay or go. It doesn't matter because you already made the gesture a loving exchange. 例えば、お家でプラサダム作って、誰かのお家に行って、それを渡して、そこにお家入ってもいいし、帰ってもいい。でも、何かを、プレゼントするっていう、そういう愛情交換の一つを実践しているので、それで十分です。It goes to a principle that Stephen Covey talks about in his book, The 7 Habits of Highly Successful People, and that is seek first to understand people before you start telling them how to organize themselves. ですごく成功している人たちの7つの習慣っていう本の著者が書いているのが、まず誰かにこうしなさい、ああしなさいってアドバイスをする前に、まずその人を理解しなさいと書いています。Yesterday, we went to a program in Yokohama. 昨日、横浜のプログラムに参加しました。And Rupa Chintamani Prabhu was going to drive us, but then he had some issue with his back and he couldn't go. で、本来はルーパチンタマニプラブが運転してくれるはずだったんですけど、ちょっと調子が悪くて。So at the last minute, Sudama Prabhu asked Suvrata Prabhu if he could drive us. で、本当ギリギリだったんですけれども、須玉さんがシュリバタさんに、私たちを運転できるか聞いてくれました。And even though he's so busy and he works, he's in the middle of so many things, he just said yes. And he came and picked us up, drove us all the way there. It's an hour there, hour back. He also took Chaitanya Mangala all the way home to her place. In the middle of the night, we didn't get back till 11 last night. で、スブラットさんはね、いろいろと忙しいし、遠いのに、1時間かけてその場所に連れてってくれ、帰りも、1時間かけて、
居続けてくれて、チャイタニア・マンガラさんもお家に連れて行って、すごく夜遅かったんですよね。帰ってきたのが11時頃です。Yeah, and I was just thinking how his Suvrata Prabhu's character is just representative of this whole yatra, the selfless service mood that the devotees have here. で、そこで思ったのが、スブラッタさんのその性格というか、ムードは、このコミュニティの、ムードを、象徴している、そのみんな、みんな、見返りを求めない奉仕を行っています。And I can only say one thing about the Yokohama program. で、横浜のプログラムについて言えることは一つだけです。Do it. So it was best expressed through Radhika Raman because he was there for the first time last night. で、ラディカ・ラマン・プラブが初めてそこに、初めて来てくれたんですね。I've never met a more affable, intelligent, devotional person than Radhika Raman Prabhu. ラディカさんほど感情的で、なんだっけ？What else? Intelligent. 人に会ったことはありません。And he was there. I was watching him watch the program at Yokohama last night. で、彼にとって初めてのプログラムだったんですけど、彼がプログラムを見ているのを私は見ていました。He was like, there were Japanese devotees there, there were Indian devotees there, and the mood was just, it was like the most vibrant kind of devotional community in one place that last night. で、日本人の近親者もいたし、インド人の近親者もいたし、もうとにかくすごく活気のある、活気のある集まりでした。Just from their own spiritual enthusiasm, Sudama Prabhu, Ujjvala Gopi, and who's the devotee you introduced me to last night with the purple kurta? Pravin Prabhu. So many sincere devotees there, and led by Sudama and Ujjvala Gopi. They just created a space so everyone could come in, and they showed them the basics. They chant japa together, they dance, they have a Hare Krishna dance party, they have, Krishna Katha, Prasadam, and it just works. And everyone's so happy to be there. そこはもう、プラビン・プラブとか、そのスダマさんとウジバラさんとに誠実なディボーティーたちがみんな、人たちが集まってこれる場所を作っていて、そこで本当もう基本を教えている、そのジャパをしたりとか、唱えながら踊ったりとか、クリシュナカタをしたり、でもそれがちゃんとうまくいって、みんながすごく幸せを感じることができている。I could sit here for another hour, 2 hours, 3 hours, remembering all the devotees we've met, all the places we've been here, and the experiences we've had just in the last 2 weeks. 全然この2週間出会った人たちや行った場所の感想を2時間でも3時間でも言い続けることはできますか？ The devotees I've mentioned, the programs I mentioned are just a little sample from what I can remember from the very top of my head. で、私今言った挙げたディボーティーの名前、ディボーティーたちやプログラムはほんの一部に過ぎません。In the light of the Bhagavad, Prabhupada writes that when you perform devotional service, even if you decide you don't want it anymore, it'll come of its own force and pull you along. クリシュナへたどり着く道に書いてあるのが、献身奉仕をしていて、いつかもうしたくないって思っても、でもまたそれはあなたをこうやって取り戻しに来ると書いています。And in any community, there's always some complexity because we're all volunteers and we're all trying to figure out how to mix and match all the pieces. で、こういうコミュニティでは時にはその複雑な問題とかはありますっていうのはみんなボランティアで来ていて、どうやってうまくいくか、常にいろいろと試行錯誤しなきゃいけない。
But because everyone's trying in their own way to chant Hare Krishna and spread the Krishna consciousness movement, even if we feel, and it's the same everywhere, in the middle of something that's very hard to manage, still, because Hare Krishna is there, Krishna is pulling everything along. It's going to work. で、みんな自分たちの方法で、いろいろと進めていって、で、私たちからしたら、で、これはどんなところも共通することなんですけれども、その真っ只中はすごく複雑で大変でうまくいってるのかわからない時もあるんですけれども、こうやってハレクリシナを唱えていて、その聖なる皆があるから、必ずクリシナがそれをちゃんと成功へと引っ張ってくださっています。And Nirakula and I, we have a unique perspective because we come here approximately once a year. で、私とニラクラマタジはすごく独自の視線を持っていますというのは、毎年1年に1回訪れるから。So from our observation, there are so many new devotees, especially Japanese devotees. Everywhere I look, there's newly initiated Japanese devotees and those who are coming to do more. で、私たちが気づいたのは、今年も新しく入門を受けたディボーティや新しいディボーティ、特に日本人のディボーティが増えていることをがわかります。It's really thriving. 本当に反映している。The Japanese preaching. 日本の布教は。And the last thing, because I don't want to keep going on, it's getting late, is that Nirkul and I were talking about Shishi Radha Govinda yesterday over breakfast. で、あまりね、もうそういうのであまり話せないですけれども、昨日、朝ごはんの時にニラクラマタジと私は、シシラーダ・ゴビンダについて話していました。These are the sweetest deities anywhere in the world. もう世界で一番スイートな神道だと思います。They're very young. とても若々しい。And every time the altar, the curtains open, it's a stunning experience. で、カーテンが開くたびに、もう本当に胸が打たれるような体験をします。And when I saw Mangalarti this morning, Shishini Tagore Sundar and Shishi Radha Govinda, and I was just remembering the old days at the old temples when we come back from a day of preaching and we go in and Tagore Sundar over there in a simple altar. で、そのマンガラルティの時に、そのカーテンが開いて、ニタイゴラスンダーとラード・ゴビンダを見た時に、その昔の頃を思い出していた、その長い一日プリーチングをした後に、シンプルな祭壇なんですけれども、ゴラニタイを見て。We just felt satisfied that they're there, they're standing, they're holding forth here in Tokyo. で、ゴラニタイがちゃんとそこにいて、なんていうんだろう、本拠地を支えているっていう感じ感じです。And because of all of you who have stayed the course, kept the vibration going, now Shishi Radha Govinda have appeared. で、そのディボーティたちがみんなこのハレクシナの神道を、続けて、こう道を歩み続けてくださったからこそ、ラード・ゴビンダが現れてくださいました。And the Krishna consciousness is on the threshold of expanding all over Japan. で、クリシュナ意識が日本中に広がるもうそこ寸前に来てると思います。So please take heart. なので、take heart. Take heart means be encouraged. なので、安心というか、これからも頑張ってください。You're doing the right thing. 皆さん、正しいことをしています。And we're leaving tomorrow. 明日、アメリカに帰るんですけれども、Our trip went by within, it felt like a couple seconds. もうこの2週間の旅はほんの数秒のような感じがしています。But this particular trip, because we are so impressed, it will never be the same. It was so wonderful, our experience.
この旅は本当に素晴らしくて、もう絶対に忘れません。すごく印象に残るような旅でした。And I guess the greatest highlight of all, and the last thing I'll mention, was seeing Madhu Mangal Prabhu dance. で、多分一番のハイライトはマドゥさんが踊っているのを見ること。It represents what it takes to be happy in life is never miss a chance to dance. で、この人生で幸せになるためには、もう踊る機会を絶対逃してはいけないことを表しています。I turned to him during the Mangalarti and asked him to sing, and he started singing, and then he started dancing. マンガラアルティで振り返って彼に歌うようお願いして、そしたら彼は歌ってすぐに踊り始めました。Like a deer. あのように。And I came back to the thought, Occam's razor, it's not complicated, it's simple. で、さっき言ってたそのオッカムのカミソリっていう原理、その解決策はいつもシンプルなものである。Krishna conscious, chanting, dancing, feasting. クリシナ意識っていうのは、唱えて、踊って、フィーストすること。And management starts with Dadati Pratyagrunati, the 6 loving exchanges. で、そのマネジメントっていうのは、さっき言った6つの愛情交換、愛情のやり取りから始まります。And if we stick to those basics, then it's something we can manage. で、その基本にちゃんと従えば、その管理はすることはできます。Dear Srila Prabhupada, dear Sri Chaitanya Mahaprabhu, Shri Shri Nitai Gaur Sundar, Shri Shri Radha Govinda, Jagannath Baladev Subhaja, Shri Shri Lakshmi Nrsingadev, if you so desire, please empower us to remember the simple joy of Krishna consciousness and to share it with all of our dear devotees and all the new people who are waiting to come in and dance in the kirtan. その、クリシュナ意識におけるすごくシンプルな喜びを思い出すことができるように、そしてそれをディボーティーたち、そしてキルタンで踊ることを待っている新しい人たちにも広められるよう力を授けてください。Thank you for considering our request. お願いを聞いてくださりありがとうございます。Om Tato Sato. Everyone who agrees with this prayer in whole or in part. この一部でも全体でも、賛成する人は Please unmute and say Hare Krishna. アミュートしてハレクリシュナと言ってください。ハレクリシナ。Kripa Sindhe Chapatitana Bhavani Vaishnavyo Shri Shri Radha Govinda Ki Jai Japan Yatra Ki Jai Gaur Bhakti Vrinda Ki Jai Gaur Premanande Haribol Holiness, Vashis March Ki Jai. Haribol. Hare Krishna。ハレクリシナ、ありがとうございました。今日東京テンプルにはバイシェシカプラブたち何時までいらっしゃるんですか？いや、ずっとのはず。夜までいらっしゃるんですか？明日出発なさるから。そっか。じゃあ私夕方ぐらいのは行けるから。私もフードフォーライフだから、夕方、本当は嫌々ね。拝見したいと思ったんですよ。だけど、来てください。フードフォーライフ優先だからダメだなと思います。